Sebaro kerek adangba adangba sio. Inga Perem Muringla, imitna sungle Yakthung Sapan re phasot lingdokpa patum, inga nisum hamele je. Hekyang, and then komo ani Santosh Terape re amite sure, kon 47, 48 ongkong na je, full-fledged, kon ara ani wi phasot lingdokpa re kheni toga miti ramo bang komo do. Khakon Yakphangin Sikkim we ani Mure Tajeng ibo kheang ani aram mang kon Khurundar lolo and 52 ongko re kon releasing, kon yamna ra hon re thimbe o. Thikisi kepa Nepal nu kephemba adangba toriba and ande sonyog pa mabi hoi Nepal nu komba precious, के भन्छ, adangba ne chikide silbele kon and ba thimbe nga khen khen dula aru. Akhen kon ne, के भन्छ, yang yang ba ke ip nawe kor and keri pakhal ke ba itnim bo kheng kon thimbe in sulik ai wasang. Kon itinhasik है, bo kheng wa ba itnim bo khe, hakeng adangba si and ba kon thimbe ma ade ba le jogle, yorik ani ke imen sungre editorial group lamba है, kon salingdo lup lamba adangba si yori yori nogen to dumbe. He kiri ki ko laba hang ani nusa है, thange yunge ani ke uching o है, okiri ma aro mang kha nugo khune thange yung pangbe yono, khune ang yori yori nogen to dumbe, lumbu phuru ang, heke ang khem ani komo Tarapa ajup se yung, kona Binod Hangang ni jup se yung. Losik team awa bale jo gule je, en kon 52 ongkan lom kho se ngwa. Tileng ingang kandok te rang we kon imit na sung pokes keng, him him pakon des keng. Okay ba, के भन्छ, mugon cha tes ke, Deusuri cha tes keng we ge, ke keng lon der we ba, ani go ke dang masuk mete nen, aro lom mang suk mete nen, kusinga mini tum, semen thum ida. Kero ba, po keng, kon 48, 49 pa mana. Khelin jai inga i chuk togi porang wayang, ba yun darap ni sam him yang yang bale jogele. Kona wenchua metung singang kon lo 50 ke magang a target kambara pa. Ai ching kon 51, 52 en release ajo gumba kon ke mansa yamna hanu jogba. Ga abaing kon itinhasik lak sok lawa. Gang semang wa ya ke ba. Itni bong lo hamang bi bagaro. Kon 50 ongkan lo target. Wi ra apa i ching wi ga chok ke dong ma. Hanang go sang. Oi, के भन्छ, kon imit na sungle samdang ande yorik pahana komo patu surung wa, oi, nani na Nepal nu kephemba, toriba adangba reng patu suru. Kolle aro akhen yamba, के भन्छ, मतलब, योगदान birong wa, contribution birong wa, ani sapsak o. Kera pahani jai, ani ki aro nisam sa hurum silbela jai, imit na sung lamba, praya khomuno articles mro tong anna, aro 10 muba samit la sungin, ume mele bela jai, maximum imit na sung lamba i, nunu extract mu jogo ang jai khatna miak tiak. Akhen yamba contribution, hekeng senior secondary mong khakan wa. Inga je losik alo peli hama wa beba gara je, ani kon lupo, ani kon kerek chumdeng ha je, sa i menyoke ang, yemu ang, thukasi ang kha lotum rawe, kurinda lotum rawe, ati da ke parsa, hama da pong barsa. Heken khem ani sapsap mimba, kosukim wale kon, kosukim no mangkha ba tori, के भन्छ, iksa khambe kunin giyung ba ani sapsap mimba, है, Yakthung sapsap mimba are jai, adangba ati giyung isang thete sapmata sapmang jai, imit na sung lagi jai, article se hangma ro kedok ba, ga en khakon yamna la thimbe. O e, nogen sung nugudong, kon nang peli phaktung.